Sajeroning ngarepin pesaing sane sayan ageng, UMKM kaaptiang prasida nglaksanayang pemasaran digital antuk ngawigunayang media sosial. Sakadi punika kabaosang Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar, Made Erwin Surya Darmasena ring Denpasar. Dunia semakin canggih, semakin cepat. Manut Made Erwin Surya Darmasena, pikobet sane kaarepin antuk UMKM ring Denpasar galahe mangkin wantah ring akses pasar, sumber daya manusia miwah ring permodalan. Sangkaning punika, makudang-kudang pangupaya taler sampun kamargiang, sakadi malarapan antuk nglaksanayang pameran inovasi UMKM sajeroning ngicen genah majeng pangusaha kecil, mawinan kauningin antuk krama. Tiosan ring punika, para pelaku UMKM kaaptiang nglaksanayang pangupaya pemasaran malarapan media sosial sakadi Twitter, Facebook, miwah Instagram. Antuk punika, sayan akeh konsumen saking generasi milenial sane uning. Ring satunggil pameran UMKM, Dinas Koperasi Kota Denpasar setata maprakanti sareng sistem pembayaran elektronik utawi e-pay. Pun juga dengan dunia semakin canggih, semakin cepat berubah ini, maka UKM-UKM itu harus juga memahami strategi-strategi. Nah, bagaimana cara melakukan strategi? Maka kami melakukan pembinaan-pembinaan, baik itu dalam rangka misalnya bagaimana tuntutan pasar. Tuntutan pasar misalnya bagaimana misalnya dari segi packaging. Kita latih bagaimana caranya membuat kemasan. Kemudian bagaimana kualitas yang diinginkan oleh pasar. Kemudian itu yang kita berikan pembinaan-pembinaan. Dan bagaimana cara mengelola keuangan tersebut. Karena terus terang dah, di tataran mikro, UKM kita yang masuk kategori mikro ini memang belum bisa membedakan mana kekayaan pribadi dan mana kekayaan perusahaan. Made Erwin Surya Darmasena ngwewehin tiosan pangupaya pemasaran wiadin sistem digital sane taler mabuat wantah midabdabin produkipun inggihan ring pengemasan wiadin ring sistem pengelolaan keuangan perusahaan. Ekayana, Bali TV.